silent night. I only have one wish for that shooting star. Holy night, send me someone to love so I can hold their hand while we're ice skating around the tree in Central Park. Kiss them under the mistletoe. Oh, I want a Christmas kind of spark. Santa Claus, do you know Cupid? Send his arrow straight to my heart. I wanna fall in love this Christmas. Santa, that would be the greatest gift of all. Turtle doves and all my favorite things come and sets up too. So does love. Send me someone I can talk to. We'll share stories of our childhood memories of Christmas past. Chestnuts on an open. Selle kõigega lahedama leidsin neljandal ringil, ehk siis ära on olla. Sõbrad, pole nii ammu näinud, pole nii ammu kaameraga rääkinud. Nagu terasem jälgija eelmise video lõpus nägi, siis minu kaamera läks katki. Ja üsna lühikest aega pärast seda ma jäin päris haigeks. Ja ma terve selle nädala olengi täitsa rivist väljas olnud. Nii et võibolla see kaamera katkiminek oli universumi viis mulle õpetada, et ma peaksin aja vaha võtma, sest seda ma ka tegin. Ma jõin palju väga kibedat Islandi samliku teed ja magasin hästi palju. Ma lihtsalt soovin, et universum mulle natukene odavamaid õppetunde annaks, sellepärast, et see on päris kallis kaamera. Ja nädas on mul nüüd uus. Olge veel, et sisuloome on hea, easy money. Aga ühesõnaga, tere, mul on nii hea meel tagasi olla. Mul ei olnud mitte mingit kavatsust loogumasse niivisi pooleli jätta, aga juhtus see, mis juhtus. Ühesõnaga, mul oleks olnud teile nii palju vahepeal näidata, aga läks nii. Ühesõnaga, vahepeal käisid minu sõbrad ja aitasid mulle nädalavahetusele enamuse sellest majast kokku kolida. Mitte kõike, sest me ju elame ikka veel siin ja see ei ole veel maha müüdud ja mina ei ole uut kodu ostnud. Aga ilmselt sellel ajal, kui sina seda videot vaatad, olen ma notaris ära käinud ja endale kodu ostnud. Ma kindlasti annan teile siis järgmises vlogis teada, sest vlogmas saab nüüd jätkuda, jumalale tänu. Aga ma mõtlesin, et kuni ma teiega natukene lobisen, siis ma annan teile midagi kasulikku ka. Järgneb siis ei ole võibolla klipp, mis on mõeldud lastele ja alajaalistele, või pigem täiskasvanutele, kellele meeldib ise teha oma kätega maitsvaid tarbitavaid jõulukingitusi. Minul siin on juba purgi täis käimas, siis ma panin üle eeleäki selle tõmbama. Tegemist on limoncelloga. Limoncellot on hästi lihtne teha. Ja mega tore on seda villida näiteks sellistesse ilusatesse pudelitesse, võibolla ise sildid peale joonistada või mis iganes teha. Et see on selline tore selline väikene naps, mida ühe suure mõnusa pidusöögi järel võtta, natuke mitte nagu, aga nagu mekutada. Ta on hästi värske, magus ja maitseküllane. Ja ühesõnaga, sellepärast ma tahaksingi teile ka näidata, kuidas seda tehakse, mitte et see oleks kuidagi keeruline. Vaid lihtsalt ütleme selline idee, mida selleks siis vaja on? Sidruneid. Sidrunid võiksid olla ökosidrunid, vahetamata ökosidrunid, sest sitruselised on ühed enim pritsitud köögi või puuviljad. Ja me ei taha, ja need on enamasti koore sees, on ju need pestitsiidid ja mürgid. Ja neid me oma limoncello siis ei taha, sest limoncello sees käibki nimelt ainult sidrunikoor ja mitte sidrunimahl. Nii et minu sidrunid on mahesidrunid, mis on pärit Membost. Väga mõnusad ja head sidrunid. Ja siis on vaja veel kahte asja. On vaja viina. Minul on siin Koskenkorva viin, mis on ka öko. Nii et
nagu midagi ise teha ainult, see võiks olla millegi poolest parem kui poe oma. No nii kui nii on ta maitse poolest parem, mis sa paned sinna armastust, aga minu limoncello on täiesti öko. Ehk siis kolmas komponent on suhkur ja suhkur tasuks ka siis osta ökosuhkur, kui tahad teha täitsa mahedat kodulimoncellot, mis minu mõelest on päris peen asi, mida viia jõuluõhtul perele või jõulupidudel sõpradele külakostiks. Ja see käib hästi ruttu, see on hästi lihtne. Ehk siis kui sa hakkad tegema seda nüüd siis selle video vaatamise päeval või sellele järgneval päeval, siis sa jõuad tegelikult vabalt veel jõuluks ühe limoncello käima panna. Ta võiks ideaalis tõmmata, noh, ideaalis ta võiks tõmmata 10 päeva, aga tegelikult juba 4-ga saab päris okei tõmmise. Ja kui sul on nädal, siis sa saad ka, et võibolla siis pane lihtsalt natuke rohkem sidrunikoori, kui sa tead, et sul on vähem aega. Aga 10 päeva, 70 tselli viina ja 9-10 sidrunit sõltuvad sellest, kui suured need on. Ja see on väga lihtne. Võtad köögiviljakoori, sidruni. Ja sa tahad saada sellest sidrunist ainult seda kollast osa. See, mis on kollase all, see valge on mõru ja kibe ja see muudab sinu limoncello kibedaks. Selline koor on täiesti piisav, täiesti ideaalne. Natuke seda valget tõrnalt jääb, aga see ei ole probleem. Oh, kuidas lõhnab! Ja siis koorid oma 90 sidrunit ära. 1,7 pudeli kohta. Paned need kaanega anumasse ja valad viina peale. Midagi muud tegema ei pea. Paned päikse käest ära, et värv ei pleekiks, sest limoncello võiks tulla ilus erk kollane. Ja mida vähem sul on aega lasta tal tõmmata, seda rohkem sa võiksid vahepeal seda purki segada või raputada, et kindlalt kõik kätte saada sealt koore seest. Minu on juba suht ilus ja kollane. Lõhnab mega hästi ja ta on ainult 2 päeva olnud, ehk siis tegelikult suht kiiresti tuleb maitse külge, aga veel on seal sees tunda ikkagi seda toorest viina maitset, nii et ta kindlasti käib mul 7 päeva veel, enne kui ma lisan siis suhkrusiirupi. Ma panen teile kirjeldusse kõik need kogused täpselt ka. Muidu ma käisin pesus just nii, et see, kus ma olen siuke väga-väga hädavajalikus pesus, sest kui sa oled kodus õige, siis palju sa jõuad neid protseduure teha. Ühesõnaga, koorid oma sidrunikesed ära, paned purki, mul on siin siuke tavaline kaanega säilituspurk. Ja ma käisin suvel ühel Koskenkorva üritusel. Tegemist on absoluutselt alkoholiga, on ju. Alkoholiga ei tohi liialdada, alkoholi ei tohi kindlasti tarbida alaealised. Ja see ei ole mingi joomise jook. See on pitsist mekutamise selline mõnus nagu. See on nagu magustoit, et võibolla kui sa teed näiteks jõulumagustoit üks tiramisuud, on ju. Ja serveerid kõrvale oma enda tehtud kodulimoncellot, no siis sa oled üle küla mõtt. Et see ei ole mingisugune purjujoomise jook üldsegi. Ja üleüldse tegelikult jõuludel ennast purju juua, eriti kui seltskonnas on lapsed, on miski, millele tasuks tõsiselt mõelda. Sest lapsed, ja ma mäletan seda oma lapsepõlvest, tajuvad ka siis, kui võibolla vanemad ei ole täitsa lääpas, on ju. Mõnel pool kahjuks on, aga isegi siis, kui vanematel maneer natukene muutub ja inimesed muutuvad liiga lõbusaks. Ma tean, et on paljusid, kes vaidleksid vastu, et oo, minu lapsepõlves küll muutusid täiskasvanud nii lõbusaks ja nii tore oli. Aga tegelikult lapsed tajuvad seda meeleolu muutust ja see tekitab nendes tegelikult ebaturvatunnet ja jõulud on, kui üldse kellegi siis laste püha. Kui üldse kellegi, see on ikka kõigi püha, aga no see on lastele tähtis. Et kindlasti mõelge hästi tõsiselt, et kui noh, on tore seltskond ja läheb lõbusaks, siis noh, võibolla siis need, ma ei tea, teised kolmandad veinipudelid võiksid tulla siis nagu lauale pärast seda, kui lapsed on magama läinud, aga enne seda tõsiselt mõelda selle peale, et lapsed tegelikult tajuvad ja tunnetavad seda, kui vanemate kõik jäitumine muutub ja see ei tekita neis positiivsed emotsioone ja häid elamusi. Aga mis ma tahtsin rääkida Koskenkorvast on see, et me käisime suvel ühel hästi toredal üritusel metsas. Käisime metsaande korjamas ja nendest ise sellist kungsmuuri tinktuuri tegemas selle sama öko viinaga. Ja mulle õudselt meeldis, kui nad sellest brändist rääkisid meile, et see on filtreerimata põhjaveest, Soome filtreerimata põhjaveest. Ja no nii puhas vesi on ju, et seda ei ole isegi vaja kuidagi filtreerida. Ja kõik, mis neil tekib, kasutatakse ära. Kõigest, mis üle jääb, tehakse loomasööta ja jumal teab mida veel. Ja siis sellest loomasööda tootmisest tekib CO2 pannakse ka veel purki. Ja
ühesõnaga nagu mu sõber naeris, et ja siis sellega soojendatakse veel lastekodusid, ühesõnaga hästi selline aus ja pika ajalooga bränd. Et, ja et neil on ka ökoviin, siis minu mõelest see on sellise koduse väärtusliku, sest see on ikkagi käsitöö, vaata, no nukits on siin, on ju. Et no kift on võibolla rääkida seda lugu, et noh, et mul on kõik öko ja ise tegin ja näed, kui maitseve niimoodi juuakse ja ka aasta vahetusel, miks mitte üks minu lemmik kokteile on limoncello spritz, mis on ongi väike limoncello vahuveiniga, hästi värskendav magus, no ideaalne suvekokteil, aga miks mitte aasta vahetusel ka on ja et mina teen seda konkreetselt kinkimiseks, mina ostsin nagu ilusaid pudeleid nii kukupesast kui sekkarist ja mina nagu väga ei usu täiskasvanute vaheliste kinnituste tegemisse, nii et mina nagu pigem teeksin midagi, mis nagu tarbitaks ära, mis tekitab sellise vau emotsiooniga. Et mul on ka plaanis küünlaid teha, kas ma selle nii jõuan, ma ei tea, aga tahaks, küünlaklaasid on peestud, küünlaanumad on kaltsukast chopatud. Et sellised päris, me ise uudselt hindan, mul üks sõbrana teeb mulle alati jõuludeks mingid maitseaine segusid ja jumal teab mis asju ja lemon curdi ja et see on kuidagi hoopis teise hingega asi ja see on ikkagi palju, aga sa ei pea seda limoncellot suurt kogust kinkima, et minul on ka sellised pisikesed kukupesas, on sellised armsed kandilised pudelikesed, kuhu on hea silt peale kleepida ja need on tibatillukesed, nii et kui piisab käinud, noh, ütleme 4-5 shotiks on ju seltskonnas, siis sellest ongi juba täpselt paras jagu, et ei ole, ei pea seda limoncellot üldse palju olema ja Membost saab siis need vahatamata ökosidmoneid ka, mis on puhtad ja sobivad selle projekti jaoks väga hästi. Aga mitte nüüd limoncello tegemisest ma ei tahtnud ainult rääkida, sest sellest tõesti ei ole midagi keerulist. Väljutud siis see, et kui see on nüüd siis tõmmanud 7 päeva, siis kurnatakse need sidrunikoored välja ja lisatakse sellele limoncellole suhkrusiirup. Suhkuri vesi võrdsetes kogustes maitse järgi tegelikult, aga nagu öeldud, ma panen kogused ka teile. Ja siis on ta valmis siis on ta valmis pudelisse panemiseks, jahutamiseks ja teda võib ka hoida sügavkülmas väga edukalt, aga võib lihtsalt külmkapis ka ja jahutatult serveerida. Aga tegelikult ma tahtsin lihtsalt rääkida sellest, et minge peki ma olen umme notarisse. See kodusaaga mulle tundus, minu jaoks tundus kestis nii kaua, aga nüüd kui ma tagasi vaatan, siis mõtlen, et issand kui tore, et see maja sai endale toreda pere, issand kui tore, et ma leidsin selle ideaalse kodu meile. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kooritud sidrunite pealt saada lugeda kokku. Palju tehtud on juba. Muide, see IKEA 3, 6, 5 kooria on nagu kõige parem, kõige paremini kätte istuv, kõige raskem, kõige mõnusam, teravam kooria ever. Sobib väga hästi selle töö tegemiseks. Et ühesõnaga, homme on reaalselt notarisse minek, ma ei saa mitte midagi aru. Anni küsis, kõik küsisid mu käest, et kas sa saad üldse täna öösel magada. Ma ei ole päris kindel. Aga võibolla monteerin teile seda videot, siis kui teie seda vaatate, siis võibolla ma olen just parajasti notaris. Võitke mulle siis kõvasti pöialt. Ja vlogmas läheb nüüd edasi sellega, et te saate näha, kuidas ma ostan endale oma kodu. See on minu jaoks hästi suur asi, hästi elumuutev asi. See on selline väga konkreetne eelmise peatüki lõpp ja minu enda uue peatüki algus. Mis on mulle väga tähtis ja väga armas ja ma olen väga uhke selle üle ja ka lapsed on väga elevil. Muidugi me kõik oleme natukene kurvad ka, et me jätame nagu selle armsa kodu selja taha, aga samas selle foonil on nagu hästi palju elevust ka. Et mul on juba homseks siis minu kõige lemmiku mehitaja maailmas tuleb panema meile segisteid paika. Võibolla näitan neid segisteid ka teile homme, sellepärast, et täna me teeme limoncellot ja siis mul on teile homme ka mida näidata. Ja ma näitan teile kindlasti, mul on juba tööpinna näidised, kivi näidised uue kodu köögi jaoks, mul on uue kodu köögi käest tellitud. Te ei jäänud millestki ilma, eelmises videos me käisime vist IKEA-s on ja üleelmises ja sealt ma ei saanud mitte midagi, ma olin nii nagu häiritud sellest, et mitte miski mind ei inspireerinud seal. Aga siis ma lõpuks internetis tegin selle plaani ikkagi ise ära ja sain, mõtlesin midagi välja ja mahutasin kõik asjad ära ja mõtlesin välja täpselt, kuidas ma teen nii, et see oleks nagu piisavalt neutraalne, aga mitte igav. Ehk siis kõiki neid sisustusvalikuid, kogu seda protsessi ma saan teile nüüd näidata. Mul on nii kahju, et need osad päevad vahele jäid. Aga ma usun, et meil on nii palju veel näha koos, et siin nende lähinädalate jooksul ja kes ütleb, et ma pean 24. lõpetama, on ju. Et paneme lihtsalt edasi, et ei läinud nüüd siin tehnilistel põhjustel nii nagu oleks võinud, aga ma hostsin teile uue kaamera ja lähme edasi, no mis siin ikka.
minul on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sidrunit kooritud. Ja ma koorin vist kaks tükki veel, sest nad on suhteliselt väikesed. Ja nii on väga pikk Miila käib. Ja kuna meil on selline vahva kärgpere elu neil päevil, siis ja pluss, et siis üks oluline inimene meie elus ei saa meiega jõule veeta, sellepärast, et tema sünnipere on Inglismaal, mis tõttu me teeme siis sellel nädalavahetusel, ehk siis homme üle homme oma jõulud ära ja pühapäeval meil on sõpradega Our Kitchen's Rule jõulud, kus meil on siuke teema, et me teeme lihtsalt sellise jõulubrunchi, kus iga üks toob ühe käigu, iga paar toob ühe käigu, nii et sel nädalavahetusel siis te saate näha palju kokkamist loodetavasti. Jälle on siin ära 2, 4, 6, 8, 10 on nii vähe. 2, 4, 6, 8 on küll. Palju kokkamist ja palju mõnusat jõulumeelu ja võib-olla ka ideid, kuidas jõululauda katta. Meil on muidugi see meie nii-öelda siis päris jõul, mida me hakkame nädalavahetusel tegema. Saab olema selline veits out there, et me ei tee traditsioonilist jõulu. Aga me ise oleme väga elevil sellest. Ja kõik plaanid on juba tehtud ja räägitakse, et võib-olla kingitusigi saab. Nii et mul on nii hea meel, et vlogmas saab jätkuda. Mul on nii kahju, et ma ei saanud varem seda kaamera jama ära lahendada. Aga better late than never. Ühesõnaga, koored on platsis, on ju. Võiks ka väiksem anum olla, aga kõik minu anumad on kastides. Mul on köögikapid praktiselt tühjad. Niivisi. Ma tegin suvel arancellot ka, mis on siis limoncello apelsinidest sugulane. Aga et apelsini korda see ei ole nii palju maitset, siis see arancello ei ole võib-olla nii efektne naps nagu see limoncello. Aga miks mitte neid näiteks kombineerida, et teha apelsinidest ja siduritest, eks ju. Sellel ei ole veel maitset. Aga vaadake, see on juba ilus kuldkollane. Seal on aega veel mõned päevad siin käia. Vahepeal käin teda niimoodi segamas siin. Ja nagu öeldud, päikese käest, otsese päikese käest ära, silmaalt ära. Et ta ei pleegiks päikese käes ära, mitte et meil nüüd hullud põli päikest oleks siin, aga niimoodi. Ja noh, see on siin päris suur kogus ja siirup tuleb ka juurde. Ühesõnaga sellele tuleb ju veel suhkrusiirup ka juurde, nii et tegelikult see kogus on päris suur, mis ühest pudelist teha saab. Ja mina arvan, et see on väga tore ise tehtud kingitus täiskasvanule. Eriti selle, kui sa tead, et sa lähed kuskile, kus saatakse väga hästi süüa, siis minna oma sellise üllatusega, et seda võtame magustoidu kõrvale. Väike see keele otsatäie on minu mõelest hästi tore. Võt nii. Aga ühesõnaga, pange oma limoncellot käima. Ma tean, et kui te ei saa Membolt tarnet lähiajaks, siis Membol on Balti jaama turul minu teada. See on täiesti mingi, ma ise mõtlen välja seda juttu praegu, kui see pole tellitud reklaam. Aga ma kõndisin mööda üks päev, nii ma tean, et Membol on Balti jaama turul putka või siuke väike lit. Ja kindlasti saab kuskid biomarketitest ja asjadest ka mahesidruneid. Nii et ja ei pea tegema mahesidrunitega, võite lihtsalt hoida soojas sooda vees mõnda aega ja korralikult puhtaks küürida oma mitte mahesidrunit ka. See on täiesti okei ja samamoodi ei pea olema maheviin, aga minu mõelest see on selline gift väike ekstra aine seal juures. Nii et limoncello käib ja vlogmas jätkub. Ma loodan, et teil on see lumi on lihtsalt insane. Ma olen lihtsalt nagu siin ise haigena lund lükkanud ja sõbrad on aidanud lund lükata ja seda lund on lihtsalt nii palju, et see on nagu pöörane. Ma tunnen väga kaasa kõigile lapsevankriga liiklejatele, aga olge sahajuhtidega ikkagi ka hellad on ju, et ei ole see sahamehe elu väga lihtne. Okei, aitäh, et te vaatasite, aitäh, et te tulite tagasi, kuigi ma olen hülgur ja näeme homme, nii tore, mul on nii homme tagasi olla. Tšau!